Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam yawm txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau txhua leej txhua tus nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no kuv Tshaj Koob Xyooj yuav rov qab los mus muaj ib zaj me dab neeg sab sij huam tham pub rau peb ib tsoom phooj ywg kwv tij nkauj muam yawm yij txhua leej txhua tus ho tau mloog nrog lub caij lub nyoog thiab mloog ua kev lom zem mus ua ke ua si dua. Zaj dab neeg hnub no kuv yuav muab coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog no ces kuj muaj lub npe hais tias me nyuam neeg noj maum dev mis loj. Ces zaj dab neeg no kuj yog ib zaj dab neeg uas yeej muaj keeb kwm ntev dhawv los mus tau ntau pua xyoo, yeej muab tham ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis los mus ntau tiam neej no lawm. Ces yog li no hnub no kuv Tshaj Koob Xyooj zoo siab ntau yuav los mus muab zaj dab neeg no piav tham rau peb sawv daws ho tau mloog ua kev lom zem thiab nco txog zaj dab neeg no. Es thov caw ib tsoom phooj ywg kwv tij nkauj muam yawm yij txhua leej txhua tus ho sib cog mus koom nrog kuv Tshaj Koob mloog seb zaj dab neeg no kuv ho yuav muab piav thiab tham tau lom zem li cas pub rau peb sawv daws ho tau mloog. Es thov caw nej txhua leej txhua tus ho mus nrog kuv koom mloog thaum pib kom mus txog rau thaum xaus seb ho yuav zoo li cas. Ces nyob rau yav ntuj puag thaum ub tau ntev niaj ntau xyoo los mus lawm, ces txawm muaj ob niam txiv nkawd los mus ua lub neej nyob thiab sib sau ua txij ua nkawm. Ces nkawd kuj tseem los yug tau ib tug tub, ces tus tub ntawd no ces nkawd muab tis lub npe hu ua Nuj Yob. Nuj Yob niam thiab txiv nkawd los lub neej nyob ces tseem hluas hluas thiab los yug tau Nuj Yob tib leeg xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog nyob rau tiam ntawd no mas dab tsov tseem hlob heev thiab kuj tseem muaj ntau tsav ntau yam uas kev kub ntxhov, muaj ntau tsav ntau yam kev nyuaj siab. Ces lub caij nyoog thaum ntawd mas dab tsov hlob hlob. Ces yog li no los ua lub neej tau tsis pes tsawg niaj thiab tsis tau pes tsawg xyoo tom qab no, ces Nuj Yob niam thiab txiv nkawd dab tsov hlob hlob ces nkawd kuj txawm muaj mob muaj nkeeg, ces nkawd kuj txawm cia li tau tuag tag lawm. Ces yog li no Nuj Yob niam thiab txiv kuj tsis muaj leej twg uas yuav muaj kwv muaj tij nyob rau hauv zej hauv zos. Ces nkawd los sib sau ua lub neej ces nkawd mus nyob rau ib co zos twj cuab xwb. Ces yog li no thaum nws niam thiab nws txiv tuag tag lawm ces thiaj tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj leej twg yuav los saib xyuas nws. Ces thaum nws niam thiab nws txiv tuag tag lawm no ces nws haj tseem me me, nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 2 xyoos ntau rau 3 xyoos xwb, ces nws tseem tsis tau loj. Ces yog li no nws haj tseem tsis tau paub mus nrhiav noj nrhiav haus hais tias yuav mus li cas. Ces yog li no cov neeg uas nyob rau hauv lub zej zog uas lawv nyob hauv no los kuj tsis coob thiab. Ces lawv thiaj li tsis saib xyuas txog Nuj Yob, ces Nuj Yob kuj nyob ces ua cas tseem muaj ib tug maum dev nyob rau hauv lub zos hauv tab tom xya me nyuam. Ces yog li no Nuj Yob tseem tsis tau paub mus nrhiav noj nrhiav haus li cas, ces Nuj Yob thiaj li mus txeeb nrog tus maum dev ntawd cov me nyuam sib txeeb mis noj. Ces thiaj mus noj noj mis, thaum twg cov me nyuam noj tsau lawm ces nws noj, tej thaum no ces cov me nyuam dev ntawd los loj ces nws txeeb, ces nws tseem txeeb yeej cov me nyuam dev ntawd noj no ces yog li no nws thiaj mus nrog tus maum dev ntawd koom noj mis. Ces noj noj los tau ntau hli tom qab no nws twb loj tsawv thiab nws paub mus ua nws hauj lwm ua qav ua num lawm. Ces Nuj Yob mam li pib mus xyaum ua teb, pib mus xyaum khwv noj khwv haus. Ces mam saib tej neeg mus khwv noj khwv haus li cas no ces nws mam mus xyaum li ntawd. Ces nws yeej mus khwv thiab mus ua ib yam nkaus li lawv ua. Ces nyob rau cim ntawd nws tseem tsis tau paub khwv noj khwv haus, ces nws ke mus ua tau li cas ces coj los noj, mus nrhiav nyuag nroj hmab nroj tsuag, me zaub, me ntsis taub ntsis xwb kuab dab tsi zoo noj, ces nws yeej lob coj los mus noj tag nrho. Ces thaum nws lob tsis txaus noj no ces nws mus noj maum dev mis. Ces yog li no nws yeej ua li no ua los tau ib ntus tom qab no nws twb loj, muaj hnub nyoog kwv yees ntawm tsib rau lub xyoo lawm. Ces nws yeej noj noj cov maum dev nyob rau hauv lub zos hauv cov mis ces txog thaum hais tias nws loj thiab nws paub tab lawm, ces nws mam li mus khwv ua liaj ua teb thiab mam mus khwv los rau nws noj. Ces nws yeej khwv li ntawd ua ntu zus los mus thiab txhua txhua pluas mov uas nws mus nrhiav tau zaub tau mov, tsis hais nrhiav tau nqaij los yog zaub dab tsi los xij, ces nws coj los mus txog ces nws yeej coj los mus laig. Nws noj nws ua tau siav mas nws yeej nqa ib qho mus rau tom hauv paus ntoo ces nws yeej laig. Ces nws yeej laig txog nws niam nws txiv, txog nws pog nws yawg, thiab nws tej neeg uas tau nruam sim tag mus lawm. Ces nws yeej laig li ntawd ua ntu zus los mus ces laig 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 laig, ces nws mus ntes tau ib tug kooj coj los xwb, coj los ci noj xwb los nws yeej laig txog nws niam nws txiv thiab laig txog nws pog nws yawg. Ces thaum nws ho mus ntes tau ib tug qav ib tug ntses coj los mus ua noj xwb los nws yeej muab me ntsis coj mus laig txog nws niam nws txiv. Ces nws ho mus ua tau lwm yam, de tau me ntsis taub thiab me ntsis zaub me ntsis li cas tej coj los ua noj xwb los nws yeej nqa me ntsis coj mus laig. Ces nws yeej laig laig li ntawd los mus tau ntau niaj ntau xyoo tom qab no, nws twb muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 11 12 xyoos lawm. Ces nws yeej laig ua ntu zus, yuav luag txhua hnub, yuav luag txhua pluas mov ces nws yeej laig ua ntu zus. Ces laig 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 ces Nuj Yob twb nyob nyob los ces nws twb pib loj tseem tsawv lawm. Ces yog li no, nyob nyob muaj ib hnub ces nws tseem laig laig txog nws niam nws txiv. Ces hnub ntawd nws tseem mus nrhiav tau ib co zaub thiab tseem mus tua tau ib tug qaib qus coj los txog. Ces yog li no nws thiaj li muab coj los ua tau tiav tiav ces thiaj li muab coj los mus laig. Ces nws tseem laig txog nws niam nws txiv, laig txog nws tej niam tais yawm txiv dab laug huv si. Ces hnub ntawd nws ua tib zoo laig, ces kev laig thiab kev hais, kev ntuas rau. Ces yeej laig li ntawd ua ntu zus lauj. Ces laig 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 los ces ua cas nws mloog mloog ua cas muaj ib lub suab nyob ntawm nws ib sab hais lus rau nws hais tias, Me tub Nuj Yob, koj tsis txhob laig laig lawm mog. Koj niam thiab koj txiv ces twb mus fab sib tag lawm es koj tsis txhob laig laig. Koj laig los lawv yeej tsis nrog koj noj lawm es koj kav tsij khwv koj noj koj xwb es koj txhob laig lawm. Txawm hais tias koj yuav laig los lawv yeej tsis los nrog koj noj lawm es koj kav tsij noj koj. Ces yog li no, Nuj Yob mloog mloog cas hais li ntawd ne, Nuj Yob thiaj li teb hais tias, Au, ua li koj hais li koj es koj yog leej twg cas koj los hais lus li koj rau kuv? Ces nws thiaj li teb hais tias, Me tub Nuj Yob, kuv ces yog koj dab laug na. Kuv ces yog koj dab laug os, koj niam thiab koj txiv nkawd ces tuag tag ces nkawd twb mus fab sib lawm. Nkawd twb mus thawj thiab tag lawm es koj txhob laig thiab txhob muab zaub muab mov los mus laig txog nkawd lawm. Koj txawm laig los nkawd tsis los nrog koj noj lawm. Ces yog li no koj tsis txhob laig es kuv ces yog koj tus dab laug ntag. Ces yog li no Nuj Yob thiaj li hais tias, Au, tas tseeb, kuv ua ntsuag pog thaum kuv tseem me me los mus kuv twb tsis paub hais tias kuv niam kuv txiv zoo li cas twb nco tsis zoo lawm. Yog hais tias koj yog kuv dab laug tiag tiag no ces koj sim tawm los rau kuv pom koj me me es kom kuv paub hais tias koj zoo li cas es kuv thiaj li zoo siab, rau qhov hais tias kuv mas ua ntsuag pog thaum me me mos mos los mus lawm. Ces yog li no kuv yeej tsis muaj ib tug kwv tug tij, tsis muaj ib tug txheeb tug ze twg uas yuav muaj txheeb muaj ze hlub kuv li, mas kuv ntshaw pom koj kawg nkaus. Yog li no koj yog kuv dab laug tiag tiag no ces koj sim tawm me ntsis los rau kuv saib, kom kuv pom koj ib muag ces kuv zoo siab lawm. Ces Nuj Yob txawm hais li no. Ces yog li no tus dab laug uas nws tau tuag mus ntawd lawm ces nws thiaj hais tias, Au, me tub, kuv yuav tawm los rau koj saib tsis tau, vim rau qhov hais tias tsam koj ceeb thiab koj ntshai kuv. Ces Nuj Yob thiaj li teb hais tias, Au, dab laug, yog koj yog kuv dab laug tiag tiag no mas koj kav tsij tawm los kuv tsis ntshai koj li. Txawm koj yuav zoo li cas los kuv tsis ntshai, yuav tsis txaj muag rau koj li es koj kav tsij tawm los. Ces nws yeej siab hais siab hais li no ib chim zoj ces tus dab laug ua tsis tau li cas. Ces tus dab laug hais tias, Ua li no na, ces yog li no kuv tawm me ntsis los rau koj saib, seb koj ho puas ceeb puas ntshai, seb koj ho puas muaj qhov hais tias me siab li cas tej, es kuv pub koj pom me me rau kuv xwb os, koj txhob ceeb txhob ntshai na. Ces Nuj Yob hais tias, Ua li mas, koj tawm los es kom kuv pom koj es kuv thiaj li zoo siab. Ces yog li no nws thiaj li yees kiag ib qho tshwm plaws kiag tus ko tw los mus. Yog tib tug ko tw tsov ho yeej ntev lawm tsheej xais npab. Au, yog li no Nuj Yob saib saib tag nws hais tias, Me tub, koj puas pom kuv? Au, dab laug, kuv tsis pom koj li os. Koj kav tsij tawm kiag los kuv thiaj pom koj, kuv yeej tsis pom koj li. Xyov koj zoo koj li cas li, kav tsij tawm los. Tawm los kuv yeej tsis ceeb tsis ntshai koj li dab laug no ces tus dab laug ua tsis tau li cas ces thiaj ua ib co txuj ci ces tawm plaws kiag txij nkaus li ntawm lub ntsag rau nrad, pom kiag ob xees caij puab los mus rau tus tw nrad ces yeej yog tw tsov taw tsov huv si li lawm. Tib tug me txaij nraug zees ho daj rhuv ho yog cov me tsov nplooj suab loj loj ntawd no lauj, ces tawm kiag ib ya los mus. Ces Nuj Yob hais tias, Au, dab laug, kuv tsis pom koj li, koj kav tsij tawm kiag kom tag los xwb. Ces tus dab laug hais tias, Me tub, koj puas pom mas? Kuv tsis pom koj li na dab laug na, koj kav tsij tawm kiag los kuv thiaj li pom koj. Ces yog li no tus dab laug hais tias, Kuv tawm los tsam koj ceeb koj ntshai na me tub. Ces Nuj Yob hais tias, Dab laug, koj yuav tsij tawm los kuv yeej tsis ceeb thiab yeej tsis ntshai koj li. Yog li no nws thiaj li yees kiag txij kiag lub caj dab los nram no, pom tag nrho lub cev ob sab tes taw los mus rau tus kwv tw ua si. Ces tus dab laug thiaj tias, Me tub, tawm li no lawm koj puas pom? Nuj Yob hais tias, Dab laug, pom li no xwb tsis tau zoo kuv siab li, thiab yeej tsis tau tag kuv lub siab, tsis tau pom tias koj zoo li cas. Es koj kav tsij tawm kiag los kom kuv pom koj tag nrho mus kuv thiaj li zoo siab. Yog koj pom yeem yog kuv dab laug tiag tiag ces koj kav tsij tawm kom tag nrho los, es kuv yeej tsis ceeb tsis ntshai koj li, koj kav tsij tawm los. Ces yog li no tus dab laug ua tsis tau li cas ces tus dab laug thiaj li yaj ntshis tag nrho lub me cev tsis pom ntawd ces tawm plaws tib tug me tsov nplooj suab mas loj tsis loj ho txaij nraug kha txaij nraug zee ho luaj nkaus sam nyuj xwb lauj. Tus me kaus hniav mas ntev leem tsheej nro lauj. Ces Nuj Yob pom kiag ces Nuj Yob mas ntshai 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 ib ce ces tuag tag, cia li tuag ib tsig ntawd lawm. Ces yog li no Nuj Yob dab laug saib saib ces thiaj li zov zov ib chim Nuj Yob sawv. Nuj Yob rov qab tsim ces Nuj Yob dab laug mam rov qab hais lus rau Nuj Yob hais tias, Kuv twb hais tias kuv tawm los es tsam koj ceeb thiab koj ntshai no ne. Mas yog li no kuv thiaj hais tias kuv txhob tawm, koj hais tias koj tsis ceeb es kuv mam li tawm los no ces yog li no kuv tawm los koj ho zoo li koj ces tej zaum kuv yuav rov qab mus lawm. Ces Nuj Yob quaj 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 ces Nuj Yob dai vias tus dab laug ces khawm nkaus tus dab laug. Ces dai vias tus dab laug lawm ces, Ob, dab laug, kuv txom nyem dhau lawm. Kuv lub neej puag thaum me me los txog niaj hnub no ces kuv twb ua ntsuag txaus lawm es koj txhob mus, es koj nrog kuv nyob. Yog koj twb tawm tau los li koj lawm no ces koj los nrog kuv nyob es los hlub kuv. Vim rau qhov kuv tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj leej twg hlub kuv mas kuv ntshai txoj kev hlub heev. Yog li no koj twb tawm los lawm ces koj los hlub kuv es koj txhob ncaim txhob nrug kuv mus. Es koj muaj dab tsi los koj coj kuv mus es kuv nrog koj mus. Koj nyob nruab zoov los kuv nyob nruab zoov, koj nyob nruab tsuag los kuv nyob nruab tsuag. Koj mus nyob qaum zeb los kuv ho nyob qab zeb, koj nyob qaum cav los kuv ho nyob qab cav li ntawd. Es yog hais tias koj coj tau kuv no ces kuv nrog koj mus. Ces ua li no ces tus dab laug xav xav ces tus dab laug thiaj hais tias, Ua li, ces yog li no wb nyob hauv zos tsis tau ces koj npaj koj tej khoom, es kuv coj koj nrog kuv mus, mas wb mus nyob rau nruab zoov nruab tsuag, khwv noj khwv haus rau nruab zoov nruab tsuag na. Ces yog li no Nuj Yob nws thiaj li npaj nws tej khoom cuab yeej cuab tam, npaj tej me pam vov chaw pua, tej me lauj kaub tais diav ib puas tsav yam nws muab npaj tsuag tsuag ces muab noj kiag rau tus dab laug ris tus dab laug ev. Ces nws sam caus ntws rau saum tus dab laug nraub qaum ces ob tug tseem cia li mus nkag tom hav zoov lauj. Ces ob tug yeej mus yeej mus yeej mus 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 txog ib thaj chaw mas muaj nas muaj noog, muaj nyuag kauv dais npua teb, nyuj qus, nrog rau tsiaj lwm yam tej mas ntau heev. Ces coj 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 mus txog teb chaws ntawd, ces nws thiaj mam coj Nuj Yob mus txog ntawm ib tsob ntoo loj loj, ces muaj ib qab zeb nyob rau hauv. Yog ntuj los nag thiab tshav tuaj los yuav tsis kub, los nag los yuav tsis ntub. Ces yog li no Nuj Yob thiaj mam mus nyob rau ntawm lub qab tsuas ntawd. Ces Nuj Yob tus dab laug mus tom nyuag npua teb, tom nyuag kauv, nyuag dais, nyuj qus, nyuag sai tej no coj los mus rau Nuj Yob ua noj. Ces nws noj thiab Nuj Yob noj thiab. Ces noj noj tom qab no Nuj Yob twb loj tsawv hnub nyoog li 14 rau 15 xyoos lawm. Ces Nuj Yob dab laug thiaj li hais rau Nuj Yob hais tias, Me tub Nuj Yob, koj nyob li no es koj puas xav txawj qeej thiab koj puas xav txawj ncas? Yog hais tias koj xav txawj ncas no ces kuv tso koj mus kawm ncas kawm raj tej no. Ces Nuj Yob thiaj li hais rau Nuj Yob dab laug hais tias, Dab laug, wb nyob li no xwb es yuav mus kawm qeej kawm ncas kawm raj li cas? Kev txawj thiab kev xav paub ub paub no mas kuv yeej xav paub heev, tab sis mas puas yuav muaj tus qhia tau? Ces Nuj Yob dab laug thiaj hais tias, Muaj xwb. Ces yog li no kuv coj koj wb mus nrhiav ib tug neeg tuaj qhia rau koj, kom koj txawj txawj es lwm hnub koj thiaj tsis txhawj koj lub neej. Vim rau qhov kuv yuav tsis nrog koj nyob mus ib sim neej os, kuv yuav nrog koj nyob mus txog thaum koj muaj lub neej xwb mas kuv yuav rov mus lawm. Ces yog li no tus dab laug tsov ntawd thiaj li thauj Nuj Yob los mus txog rau nram ib lub qaum zos. Lub qaum zos ntawd no mas muaj ib txoj kev neeg yuav tuaj mus ua liaj ua teb, tuaj mus khwv noj khwv haus, ces nkawd tseem mus nyob nram qaum zos. Ces nyob nyob ib chim ces muaj ib tug neeg nws nqa ib rab raj thiab ho ev ib rab qeej thiab pheej ke tshuab raws kev tuaj mus. Ces yog li no tus neeg ntawd tshuab qeej ke tshuab ke taug kev tuaj mus. Ces Nuj Yob dab laug nyob nyob ntawd ces Nuj Yob dab laug hais tias, Nyob twj ywm os, cia kuv coj tus ntawd mus qhia qeej rau koj. Ces nws thiaj tos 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 tus neeg ntawd tuaj txog ntua ntawm no, Nuj Yob nkawd nyob ntawd ces nws mam plhaw hlo los lav kiag kev ces ob yog tus neeg ntawd ces pom kiag Nuj Yob dab laug ces tus me txiv tsov ho txaij nraug kha ho plaub mas ntev tsis ntev ho tus me tsov loj tsis loj luaj nkaus sam nyuj, tib tug me tsov nplooj suab mas loj tsis loj. Ces tus Hmoob ntawd cia li ntog kiag ntawd lauj, tuag tsis kiag ntawd lawm ces dab laug cia tias, Koj muab tsaws kiag rau saum nraub qaum ces wb mus tsam muaj neeg los pom. Ces nws thiaj muab tsaws kiag rau saum nws dab laug nraub qaum ces khaws kiag rab ncas thiab rab qeej rab raj ntawd ces sam cov ntwv mus lawm lauj. Ces nkawd los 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 txog pem chaw, ces nws dab laug mam mus nyob ib qho lawm. Ces Nuj Yob thiaj li nyob nyob zos ib chim ces tus Hmoob ntawd ho tsim nto rov qab los. Tsim nto rov qab los mus txog ces, o, Nuj Yob hais tias, Koj tsis txhob ntshai kuv, kuv yog neeg ib yam li koj xwb, koj txhob ntshai. O, nws mam li ua tsaug rau Nuj Yob ces nws hais tias, Ua li tus tsov pab tab ntawd yog leej twg no? Ces Nuj Yob mam qhia hais tias, Tus ntawd yog kuv dab laug, nws coj koj los qhia raj, qhia ncas thiab qhia qeej rau kuv xwb. Yog hais tias koj txawj li cas no los koj pab qhia rau kuv kom kuv txawj qeej, txawj raj, txawj ncas. Ces thaum koj qhia kuv kawm tiav tag lawm no ces kuv dab laug yuav muab koj xa rov qab mus. Ces koj txhob ntshai thiab koj txhob me siab li cas tej. Ces yog li no tus Hmoob ntawd thiaj li txiav txim siab hais tias qhia raj qhia ncas thiab qhia qeej rau Nuj Yob, kom Nuj Yob txawj txawj qeej thiab txawj raj txawj ncas txhij txhua lawm, ces nws mam li rov qab. Ces yog li no nws thiaj li mus txiav xyoob ua qeej rau qhia rau Nuj Yob kom Nuj Yob xyaum tshuab qeej, thiab mus txiav raj txiav xyoob coj los mus ua raj rau Nuj Yob tshuab kom txawj tshuab raj, thiab mus txiav tej niag xyoob tej niag nplaim ntawd coj los mus ua kom tau ib rab ncas rau Nuj Yob tau xyaum. Ces tus Hmoob ntawd mas yog ib tug Hmoob laus muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 40 rau 50 xyoo lawm. Ces nws yeej txawj txawj tshuab qeej thiab yeej yog ib tug neeg uas neeg xyav. Nws lub koob lub npe kev tshuab qeej tshuab raj tshuab ncas xwb ces yeej txawj kawg nkaus lawm. Ces yog li no nws thiaj li qhia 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 Nuj Yob ces kev kawm kev tshuab kev kawm kev tshuab, thiab hais me zaj tshoob txiv xaiv ces nws yeej kawm, yeej qhia txhij qhia txhua tag rau Nuj Yob. Ces yog ib tug neeg uas txawj txawj zaj tshoob txiv xaiv, txawj los mus rau tej niag kab tshoob kev kos tej no nws yeej txawj txhij txawj txhua. Ces yeej qhia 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 Nuj Yob ces Nuj Yob yeej kawm tiav tag ces twb muaj kwv yees li ntawm 4 mus rau 5 hlis yuav los nto xyoo ntawd lawm. Ces thaum ib nrab xyoo ntawd ces Nuj Yob kawm tiav tag, Nuj Yob txawj txawj thiab tshuab ces yeej kiv pes lees ho yeej txawj txhua yam li lawm. Ces yog li no tus dab laug thiab Nuj Yob nkawd thiaj li txiav txim siab xa tus kwv tij Hmoob ntawd rov qab los mus rau nram zos. Ces thaum nkawd xa los mus txog nrad ces nkawd thiaj li hais tias, Koj mus mas koj txhob qhia hais tias wb coj koj mus na, mas thiaj tsis muaj neeg tuaj txhov thiab ua phem li cas rau wb os. Ces yog li no tus Hmoob ntawd thiaj li hais tias ua li. Ces thiaj li muab tus kwv tij Hmoob ntawd xa mus pov rau nram qhov qub chaw uas nkawd muab hem ntawd. Ces thiaj coj mus pov rau nrad ces nkawd thiaj tseem rov qab los lawm. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li mus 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 txog nrad ces rov qab mus txog rau nram tsev. Ces poj niam me nyuam ces lawv twb muab nws pam thiab twb muab nws tso plig tab tsis pom nws los tau ntau hli ces lawv twb xav hais tias nws tuag lawm. Ces lawv twb muab nws tso plig tag lawm tab sis nws ho rov qab los tshwm. Ces tej poj niam me nyuam tej niam tej txiv uas nrog nyob ntawd cov neeg ib puag ncig ntawd, ces lawv mam rov qab zoo siab lauj, ces lawv mam rov qab muab nws coj los lwm qaib, mam muab nws coj los tis npe dua tshiab thiab ua plig ua neeb ua yaig rau. Ces tej neeg nug npaum li cas no lawv hais tias, Ob, kuv tsis nco qab li, tos nco ces kuv cia li tshwm rov qab los txog lawm xwb. Ces nws tsuas teb li ntawd xwb. Ces yeej tsis muaj neeg nug tau qhov tseeb ntawm nws li lauj. Ces tus Hmoob ntawd kuj cia li rov qab mus nyob rau nram zej nram zos, rov qab los mus ua me zaj tshoob txiv xaiv tshuab qeej tshuab raj tshuab ncas rau nram zej nram zos li qub dua lawm xwb. Ces Nuj Yob nkawd los mus nyob nyob tau ntev niaj ntau xyoo tom qab, ces Nuj Yob tus dab laug hais tias, Me tub, wb nyob rau teb chaws no los txom nyem thiab tej me tsiaj nruab zoov nruab tsuag, cov me tsiaj nruab nrag ces wb twb muab tom noj tag lawm. Ces teb chaws no tsuag lawm ces kuv yuav coj koj wb mus noj daj teb na. Daj teb mas lawv heev na, lawv txuj lawv ci mas yeej heev yuav luag cuag kuv. Tab sis ua li no na, wb yuav mus ces ntaus ib rab ntaj rau koj kom ntse ntse thiab txua ib rab hneev kom zoo zoo rau koj. mas wb mus txog daj teb mas wb yuav mus noj daj teb na, es koj npaj koj tus kheej. Ces Nuj Yob thiaj li txua tau ib rab hneev taub, thiab nws thiaj li ntaus tau ib rab ntaj mas ntseb heev. Tsis tas li ntawd nws kuj ntaus tau hmuv tib ntxiag. Ces ob nkawd thiaj li mus txog daj teb ces sam co ntws rau tus dab laug nraub qaum, thiab nqa nws tej pam vov chaw pua me ntsis me ntsis qhov uas nws muaj. Ces tus dab laug nkawd thiaj li sam co ntws ces thiaj li mus mus tau cuaj hnub cuaj hmo, ces mam mus txog rau daj teb. Mus txog rau daj teb mas yog ib co teb chaws khuab khuab luab ho teb chaws phem phem cuag li muaj nyiaj pob zeb pob tsuas, teb chaws mus ua roob zeb roob tsuas ntau xwb lauj. Ces yog li no, ces thaum nkawd mus txog rau daj teb mas muaj tsiaj nruab nrag mas coob heev, muaj nyuag nraj nyuag yij nyuag hau huam qaib qus thiab noog ntau tsav ntau yam mas coob heev. Me kauv dais npog teb sai mos lwj twj kum tej los yeej muaj tag nrho li. Tsis tas li ntawd mas mus txog rau daj teb mas cov tsiaj daj mas coob li coob, thiab tseem muaj cov niag tsov daj thiab. Mas ob nkawd mus txog rau daj teb mas sab teb chaws ntawd mas cov tsiaj mas cov daj ntau xwb. Ces yog li no, thaum Nuj Yob nkawd mus txog ntua, ces mus nrhiav kiag tau chaw so zoj ib chim xwb, ces mus nrhiav tau ib lub chaw nkaum rau Nuj Yob. Ces yog li no dab laug thiaj li mus txog ntua ib tsob qab ntoo, ib tsob vaj khaum loj siab tsawv. Ces dab laug thiaj li mus khawb cuag tsuab tau ib lub qhov hoom nkaus nws pw rau hauv. Ces tus dab laug thiaj hais rau Nuj Yob hais tias, Me tub Nuj Yob na, koj nce mus nyob saum tsob vaj khaum saud os, mas ib chim zoj mas yog hais tias kuv nyooj lawm, es yog hais tias daj ya tuaj txog no mas ua li no na, daj thiab kuv wb mus yuav sib tawm tsam, wb yuav sib tog thiab yuav sib sim kaus na. Mas yog hais tias thaum twg kuv tuaj hlo sab saum no no mas koj txhob pab kuv, tab sis thaum twg daj muab kuv mos ntho rau sab hauv es kuv zog tag nrho lawm no mas koj plhaw los pab kuv na, mas koj tuav koj rab hmuv, mas koj yeej meem plhaw kiag los teb nkaug rau thiab nqa rab ntaj los pab na, mas wb thiaj li tawm tsam yeej daj os. Ces yog li no Nuj Yob thiaj li tias ua li mas dab laug. Ces Nuj Yob thiaj li nce hlo mus rau saum tsob vaj khaum yeej siab tsawv lawm, yog hais tias tsov yuav plhaw tuaj los yeej plhaw tsis txog lawm. Ces yog li no Nuj Yob plhaw mus nyob rau saud lawm ib chim zoj, ya hnub qaij ntxim li 3 moos tawm rau 4 moos ntawd lawm. Ces Nuj Yob dab laug mam li nyooj lawm rau lub niag qhov uas nws khawb ntawd, nyooj lawm peb suab mas ua nws mas av qeeg nkaws ho ua nws nrov ntxhia ntws rau tej me hav zoov, ib pob nci lawm ob peb lub roob ntawd mas yeej hnov txhua li. Ces yeej npaum nkaus li cov tsov uas sawv daws hnov es quaj nrov mlau ntawd li ntag. Ces yeej quaj mlau, yeej nyooj lawm lub me suab tsov ces nrov nge hauv tuaj lauj. Ces tos zoj ib me pliag zoj ntxim li ntshe muaj 30 nas this thiab ces pom ib tug me tsov daj mas txaij nrau kha mas plhaw los mas tus niag loj tsis loj lauj. Ces plhaw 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 los txog ntua ces tus dab laug thiab nkawd sib sim ces sib zas sib zas sib zas ncig lub qhov ntawd. Ces ob tus tsov daj ntawd plhaw kiag los mos nthua dab laug ces ob tug sib tog sib tog sib tog, ib pliag zoj tus dab laug muab tus tsov ntawd mos hlo rau sab hauv lawm. Ces dab laug ho tuaj hlo sab saud, mos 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 ib pliag ces tus hauv ho muab tus dab laug ntxeev hlo rau sab saum no, mos ces sib dov sib dov mus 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 los los rau lub qhov ntawd lauj. Ces ib pliag zoj ces tus dab laug muab tus tsov ntawd daj mos hlo rau sab hauv. Tos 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 tus tsov daj ntawd tsis nyoo, tus tsov daj ntawd sawv hlo los mus, ces muab tus dab laug mos ntho rau sab hauv ces Nuj Yob nyob saum ntoo saib saib ob tsam no ces tus dab laug lub zog tsis tuaj lauj, ces nws mam li plhaw kiag saum no los mus, cuab rab hmuv tib zoo tib plhaw los mus tib nkaug ua nws nim no tus tsov daj ntawd pas ntshav ces tshab plaws hauv no, chob kiag tus dab laug ib qho me me ces rho los rab ntaj los tib ntag ua nws tus tsov ntawd caj dab ces yuav luag tu, ces tus tsov daj ntawd tuag kiag lauj. Ces o, mam li muab saib saib cas hlais raug tus dab laug tsov ib qho ntuag ntev li ib noo. Ces nws thiaj hais tias, Au, dab laug, raug koj lawm ntshe raug mob lawm pob. Es tus dab laug tias, Tsis ua cas, hlais kiag daj ib qho ntxiv coj los puab kiag rau xwb na. Ces thiaj mam hlais kiag tus daj ntawd ib qho tawv coj los npuab kiag rau tus dab laug, ces thiaj li muab ntxiv tsuag tsuag ntxiv tsuag tsuag ntxiv tsuag tsuag rau. Ces o, nkawd muab tus thawj tsov daj ntawd noj tag nyob rau hnub ntawd. Ces nyob tau hnub tom qab ces rov qab ua li ntawd dua thiab. Ces nkawd kuj muab li ib ob tug cov uas haw heev ntawd tom noj tag, ces cov ces kuj nyoog nkawd lawm. Ces yog li no nkawd thiaj tuaj mus kav nyob rau daj teb, ces nkawd noj noj daj teb los mus tau ob peb niaj ob peb xyoos tom qab, ces daj teb ces nkawd muab noj ua tshais ua hmo ces noj noj los tau peb xyoos ces tsuaj lawm. Ces yog li no tus dab laug thiaj li hais rau tus tub Nuj Yob hais tias, Me tub, wb tuaj txog rau daj teb, wb tuaj noj tau ob niaj peb xyoos ces daj teb tsuag lawm. Ces yog li no ces wb yuav nyob saum teb chaws no, mas kuv yuav coj koj wb mus noj rau dub teb na. Wb yuav mus noj rau dub teb, mas dub teb mas yog ib co tsiaj uas loj heev thiab, mas koj yuav tau npaj koj tus kheej os, mas wb mus mas yuav ua li qub thiab. Ces yog li no nws thiaj li npaj kiag nws cov khoom, tej me cuab yeej cuab tam, pam vov chaw pua tej ntawd ces tsaws hlo rau tus dab laug nraub qaum. Ces nws rov qab sam cov ntws rau tus dab laug nraub qaum ces ob tug rov qab los mus lauj. Ces nkawd rov qab los mus ces mus tau cuaj hnub cuaj hmo, ces mam rov qab mus txog rau dub teb. Ces thaum nkawd mus txog rau dub teb mas teb chaws hav zoov nuj xiab xau xib ho, me hav zoov mas qoj qees, me tiaj nrag av tu mas, me dej mas kom yees ib tog tuaj lauj. Ces nkawd mus txog lub teb chaws ntawd mas muaj dub, ces cov teb chaws ntawd mas yog cov tsiaj dub thiab tsov dub ntau xwb. Ces thaum nkawd mus txog ntua ces thiaj mus nrhiav kiag tau ib lub qhov tsua ib lub qhov zeb rau tus tub Nuj Yob nkaum, muab nws tej khoom tej chaw ib puas tsav yam coj mus cia rau hauv. Ces tus dab laug thiaj mus khawb tsuag tsuag tau ib lub qhov haum nkaus li nws nyob rau hauv. Ces tus dab laug thiaj hais tias, Me tub Nuj Yob na, koj nce mus nyob saum tsob vaj khaum tsob ntoo loj loj saud, mas kuv yuav nyob hauv no ib chim zoj mas kuv yuav nyooj yuav cuab yuav hu kom dub tuaj na. Mas dub wb yuav sib tawm tsam, wb yuav sib sim kaus sib tog na. Mas yog hais tias ib chim koj saib zoj ho yog dub tuaj txog, es dub mos ntho kuv wb sib mos, yog hais tias kuv mos yeej dub es kuv tuaj kiag sab saud lawm no ces koj txhob pab os. Ib chim yog hais tias dub muab kuv mos ntho rau sab hauv es kuv zog tag kuv sawv tsis tau lawm no ces koj nqis los pab kuv na. Yog tub Nuj Yob hais tias ua li. Ces tus tub Nuj Yob thiaj rov qab nce kiag rau saum tsob ntoo loj loj ces nyob saud tos. Ces yog tsov dub plhaw tuaj thiab nce tuaj los nce tuaj tsis tau lawm. Ces Nuj Yob nyob nyob ib chim zoj npaum li 3 moos tawm rau 4 moos yog yuav tsaus ntuj nyob ntawd. Ces Nuj Yob dab laug thiaj li khawb rau tsuas tau lub qhov ces nyooj lawm peb suab ces av ces ntxhias ntws lauj. Ces tus nim no dub loj nyob teb chaws ntawd, tus tsov dub teb chaws ntawd thiaj li plhawv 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 tuaj ib pliag zoj thiab ces tuaj txog ntua ntawm nkawd. Ces tus tsov dub thiab dab laug nkawd thiaj li sib mos ntho ntawd lauj. Sib zas sib zas sib mos ntho ces sib tog sib tog sib tog ntawd ces dub los kuj luaj nkaus tus dab laug thiab ob tug sib luag zos. Ces tus dub thiab nkawd thiaj li sib mos sib mos, tus me tsov nplooj suab thiab tus tsov dub ces sib mos sib mos sib tog rau hauv lauj. Ib chim zoj ces tus dab laug muab tus tsov dub ntawd mos hlo rau sab hauv lawm. Ces kam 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 ib chim tus tsov dub ntawd muaj zog ces rov qab muab tus dab laug mos ntho rau sab hauv. Ces tus dab laug lub zog tag lauj, ces Nuj Yob saib saib dab laug lub zog ntaug lawm. Ces nws thiaj mam li rho rab hmuv tib nkaug saum no los mus rau tus tsov dub ntawd tshab plaws lub pas ntshav los mus. Ces nws mam tib plhaw saum no mus tib ntag ua nws tus tsov dub ntawd caj dab tu nrho, raug kiag tus dab laug ib sab xub pwg ntawm no ntuag kiag ib kab ntev li ib dos ntau. Ces tus tsov tuag kiag lawm ces Nuj Yob thiaj tias, Dab laug, tsis raug koj mob lawm pob. Ces tus dab laug tias, Tsis ua cas, hlais kiag dub ib qho tawv coj los npuab ntxiv rau xwb na. Hlais kiag ib qho coj los npog npuab txij nkaus li ntawd ces muab ntxiv kiag rau tsuag tag nrho. Ces nkawd thiaj muab tus dub ntawd coj los mus ua noj tag nyob rau hmo ntawd. Ces tau ib ob hnub tom qab ces nkawd kuj muab cov dub ntawd cov heev, cov ua thawj ntawd tom noj thiab tua noj tag ces cov me kuj tsis muaj hwj chim thiab tsis muaj hwj chim tawm tsam nkawd lawm. Ces nkawd kuj nyob nyob lub teb chaws ntawd los tau ntau niaj ntau xyoo tom qab no, Nuj Yob twb tiav hluas nraug, ces twb muaj li 20 tawm xyoo lawm ces zoo zoo nraug thiab tiav tiav txiv lauj. Ces nkawd noj noj dub teb los tau ntau niaj ntau xyoo ces Nuj Yob dab laug thiaj hais rau Nuj Yob hais tias, Me tub, ua li koj twb muaj hnub nyoog lawm koj ho puas tau xav yuav poj yuav sev? Nuj Yob thiaj tias, Ob, dab laug tsov, wb nyob teb chaws no es hav zoov nuj xiab xaus xi no xwb, Yuav cas muaj poj niam rau kuv yuav. Poj niam xwb mas kuv yeej xav yuav kawg tab sis mas yuav mus nrhiav poj niam los qhov twg es thiaj li muaj poj niam rau kuv yuav. Ces Nuj Yob dab laug thiaj hais tias koj txhob txhawj, twb ze ze qhov Hmoob yuav noj peb caug lawm mas ua li no na, wb mus nrhiav ib co khaub ncaws rau koj hnav, kom koj muaj peb caug noj es koj mus nrog noj peb caug koj thiaj muaj khaub ncaws hnav ces txog peb caug ces kuv mam coj koj mus pov rau nram tshav pob ces koj mus yos nrhiav, koj nyiam tus twg ces wb mam coj tus ntawd los rau koj. Ces o, yog li no ces Nuj Yob dab laug thiaj li mus. Ces nyob rau lub sij hawm uas thaum Hmoob yuav noj peb caug no mas, lawv yuav xaws lawv cov khaub ncaws mas lawv muab coj mus ziab rau pem nqaj, mas lawv xaws tau los mas lub ntxhua coj mus ziab tau no mas lawv mam li muab coj los hnav thaum noj peb caug. Ces yog li no Nuj Yob dab laug thiaj li mus xauj xauj ces Hmoob cov niag khaub ncaws, Hmoob muab coj mus ziab rau pem nqaj lauj, ces nws thiaj li mam khiav khiav mus xyuas kiag tau ib ob ce khaub ncaws, cov khaub ncaws txiv neej ces nws thiaj li muab nqa los rau Nuj Yob hnav. Ces yog li no Nuj Yob muab sim siv haum thiab zoo hnav thiab. Ces nyob nyob rau xyoo ntawd ces Hmoob npaj txiav dej txiav taws, ris dej txiav taws thiab npaj nyag ub nyag no, sau tej qoob tej loo los rau hauv txhab tag ces nkag kiag rau lub 12 hlis ntxees kiag rau lub 1 hlis ntawd Hmoob noj peb caug. Ces yog li no Nuj Yob dab laug thiaj li coj Nuj Yob los mus rau pem qaum zos. Ces yuav coj los mus nrog lawv noj peb caug rau nram zos lauj. Ces nyob ib lub zos Hmoob ntawd mas muaj neeg mas coob coob thiab nyob rau ob sab mas muaj roob, muaj nyuag roob zeb roob tsuas. Nyob rau hauv nram zos mas muaj ib lub tiaj dav fo, ces muaj nyuag mab nyuag suav pob yib pob thawj los tsuas ub no los coob coob rau nrad. Ces nyob rau xyoo ntawd ces Hmoob thiaj tab tom noj peb caug nyob rau hnub xiab ib hnub ntawd, ces tus dab laug tsov ntawd thiaj li coj Nuj Yob los mus txog rau pem qaum zos. Ces Nuj Yob mas nqa kiag ib rab qeej los mus mas txog ntua nram zos. Ces nyob rau tiam ntawd cov txawj txawj tshuab qeej mas hluas nkauj nyiam heev, txawj tshuab qeej tshuab raj tshuab ncas lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd. Ces Nuj Yob txawm los lauj, ces los txog rau nram zos. Nuj Yob mas yog ib tug neeg uas loj siab ntshua thiab zoo nraug, ces npaj tib tug me ntsis hlub thiab zoo nraug heev. Ces yog li no Nuj Yob los mus txog rau nram zos hnav kiag tib ce me zam Hmoob mas zoo nraug ntxiag. Los txog nrad lauj, ces thiaj los mus tshuab qeej rau sawv daws saib. Ces los mus tawg qeej ces kiv pes lees ho nyob tom hav zoov ces nws yeej txawj txawj ces tus me cev sib sib thiab mas tawg qeej tau zoo zoo saib. Cov Hmoob nyob hauv zos ces yeej tsis muaj tib tug piv li. Ces nws thiaj los mus tshuab qeej lauj, tshuab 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 tshuab. Ces nyob rau hauv zos hauv ces muaj ib tug ntxhais Hmoob lub npe hu ua Maum Npliaj De. Maum Npliaj De mas yog ib tug uas zoo nkauj thiab ntxim hlub ntxim nyiam, txawj hais lus nrog neeg lub siab tshaj nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Ces nyob rau hnub ntawd cov ntxhais tuaj mus pov pob, tej neeg tuaj mus pov pob mas coob coob heev. Ces txheej thaum ub mas lawv noj peb caug mas lawv tsuas noj peb hnub xwb no. Ces yog li no Maum Npliaj De thiaj li tseem npaj Maum Npliaj De tus kheej tuaj txog ntawd, ces twb tav sua lug, twb hnub twb ntseg kiag lawm. Ces Maum Npliaj De mam tuaj txog tuaj saib saib, ob pom Nuj Yob tshuab tshuab qeej mas tawg qeej mas zoo saib heev. Ces thiaj los mus saib saib Nuj Yob, ces ib chim thiaj li cev dej rau Nuj Yob haus. Ces Nuj Yob mam li saib saib tag nrho ib puag ncig ntawd tus ntxhais uas zoo nkauj tshaj ces yog Maum Npliaj De. Ces Nuj Yob mam los nrog Maum Npliaj De tham tham muaj caj muaj ceg, ces tham tham ces Maum Npliaj De los kuj nyiam Nuj Yob thiab. Ces ob tug yeej sib nyiam. Ces Maum Npliaj De yeej yog ib tug ntxhais uas loj siab ntshua, ces mas ntug ntoo, ncaij puab mas yeej luaj cog kav tsawb liab. Ces yeej yog ib tug ntxhais uas loj siab ntshua thiab zoo nkauj thiab zoo lus heev. Ces nyob rau lub neej tiam ntawd ces cov ntxhais zoo li ntawd ces phim thiab raug neeg lub siab dua. Ces yog li no Nuj Yob thiaj li nrog Maum Npliaj De tham tham ib chim zoj, tav luas li 3 moos tawm rau 4 moos yam yuav tsaus ntuj lawm. Lub hnub twb qaij lias rau rau pog tim npoo ntuj lawm. Ces yog li no muaj nyuag mab nyuag suav pob yib pob thawj los tsuas nyob hauv lub zos mas coob coob kawg li. Ces Nuj Yob thiaj hais tias, Ab, Maum Npliaj De, wb sib tham los ib hnub tav no, koj puas muaj siab rau kuv thiab? Yog muaj siab tiag no ces, yog koj nyiam kuv thiab no ces koj pes thov suav ib qho mov thiab nqa suav ib qho dej los wb haus, vim rau qhov kuv tuaj ib hnub no ces tuaj cev deb tuaj ces tsis tau mov noj thiab tsis tau dej haus ces sab kuv heev lawm. Ces thaum no cov dej uas maum npliaj de nqa tuaj ntawd ces kuj tag lawm thiab. Ces yog li no maum npliaj de thiaj hais tias, Ces koj txhob dag kuv lauj. Ces Nuj Yob thiaj tias, Ua li mas, kuv tsis dag koj li, es koj mus nqa es kuv mam li nyob no tos koj. Ces maum npliaj de thiaj los mam tso kiag Nuj Yob tes ces mam li los mus. Ces kev los kev ntsia los ces los ploj ntais tim Suav tsev lawm. Ces tab tom los thov kiag tau Suav ib qho mov thiab thov kiag tau Suav ib qho dej. Ces nyuam qhuav tig xub ntiag los xwb cas Nuj Yob twb pawv lawm. Ces thaum no maum npliaj de nyuam qhuav nkag tim Suav tsev xwb ces Nuj Yob twb xuas kab los lawm lauj. Ces los txog ntua pem tus dab laug ces ob tug twb lawm. Ces maum npliaj de los nrhiav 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 tsis tau Nuj Yob ces chim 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 npau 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 lawm. Ces thiaj los rau pem tsev ces ua hmo noj pw nyob rau hmo ntawd. Ces tag kis hnub tom qab ces Nuj Yob kuj npaj kiag nws tus kheej tiav hlo thiab hnav kiag cev khaub ncaws tshiab khiv ces rov qab los mus. Ces tus dab laug thiaj muab nws thauj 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 los tso pem qaum zos ces nws thiaj mam los taw pem los mus. Ces los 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 txog rau nram zos, tab tom tav kiag lub nyas 9 moo tawm rau 10 moo ntawd, ces Hmoob twb tuaj puv tiaj tag lawm. Ces hnub ntawd maum npliaj de tuaj nyob ib tag kis tos nim no Nuj Yob. Ces mam pom Nuj Yob los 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 pem tim hauv zos los, ces taug ib txoj kev los. Ces maum npliaj de mam mus tos Nuj Yob, ces mam los tshuab qeej, tshuab raj tshuab ncas rau sawv daws tau mloog tau saib dua. Ces los tag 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 qeej ib hnub, ces ob tug yeej tham muaj ceg muaj cag, yeej tham sib nyiam, kev sib hlub sib nco ces yeej sib swm heev lawm. Ib hnub ces maum npliaj de yeej nrhiav su, nrhiav nim no zaub nrhiav mov rau Nuj Yob noj, thiab nrhiav dej rau Nuj Yob haus. Ces ib chim zoj npaum li 4 moos tawm yuav txog 5 moos, tav kiag lub caij qub. Ces Nuj Yob rov qab hais rau maum npliaj de hais tias, Maum npliaj de, koj puas hlub kuv tiag? Yog koj hlub kuv tiag no ces wb nyob ib hnub no es rov qab tshaib tshaib kuv plab lawm, es koj mus thov Suav ib qho mov los rau wb noj thiab thov Suav ib qho dej los rau wb haus, es wb thiaj li muaj siab thiab thiaj li nyob tau. Ces yog li no maum npliaj de tias, Kuv tsis kam lawm hos, rau qhov tias nag hmo koj twb dag kuv lawm mas ntshe kuv tsis ntseeg koj lawm. Ces Nuj Yob hais tias, Koj mus, es kuv mam tsis dag koj, ces koj kav tsij pais nqa, kuv nyob no tos koj. Ces hais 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 thiab ntxias ntxias maum npliaj de li ces maum npliaj de thiaj tias, Ua li, ces koj yuav tsum nyob no tos kuv lawm, koj txhob dag kuv lawm. Ces Nuj Yob thiaj tias, Ua li mas koj mus kuv mam nyob no tos koj. Ces li no maum npliaj de thiaj li ke mus ke tig tuaj ntsia, ke mus ke tig tuaj ntsia. Ces maum npliaj de mus mus ploj ntais tim Suav tsev lawm. Tab tom nyuam qhuav mus thov kiag Suav mov, thov kiag Suav dej xwb ces nws rov qab tig los saib ces, ua cas Nuj Yob twb pawv lawm, ces nws thiaj kav liam tsis thov mov. Ces nrhiav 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 tsis pom Nuj Yob, ces nyob rau hnub thib peb los kuj tib yam nkaus li ntawd thiab. Ces nyob rau tag kis thib peb ntawd no ces Nuj Yob tsis ua dab tsi ntau lawm. Ces Nuj Yob dab laug thiab nkawd thiaj los mus txog rau tim hauv zos, ces thiaj li tom tau ib niag nim no aub coj los mus txog rau tid, ces nrhiav tau ib niag aub nyob rau hauv zos hauv, ces npaj lub sij hawm thaum hais tias yuav los mus coj nim no maum npliaj de mus nrog nim no Nuj Yob nyob no ces yog li no thiaj li npaj ib tug me nyuam dev los mus txog ntawd. Ces thaum lub sij hawm los txog ntawd ces tus dab laug hais tias, Koj mus tshuab raj na, koj tshuab raj ces kom nws tawm tuaj saib koj, ces kuv mus nyob ze ze nram ntug hav zoov ntug zos ntawd tos. Mas yog nws los ze kiag hav zoov ces kuv pawj paws ntsos mus ces muab nws tsaws hlo los mus lawm ces koj muab tus tsov, muab tus nim no aub ntawm koj na tib ntag rau, muab kiag cov ntshav coj mus ywg kiag qab ke qaum kev kom ntshav liab pes vog rau ces koj sam cos ntws rau kuv ces wb los mus lawm xwb na. Ces kom neeg xav hais tias wb muab nws tom tuag lawm xwb mas thiaj tsis muaj plaub muaj ntug rau tom qab. Ces yog li no ces Nuj Yob thiaj li tias ua li. Ces thiaj nrhiav tau ib tug me nyuam aub loj tsawv muab pav qhov ncauj khov kho mus txog nram qaum zos ces nws thiaj li tshuab raj. Ces tab tom pom kev luag tib neeg nyuam qhuav tuaj puv kiag tiaj xwb lauj. Ces cov neeg mas yeej tuaj coob heev, ces hnub ntawd yog hnub xiab peb thiab neeg tuaj coob coob kawg nkaus. Ces ntuj nyuam qhuav pom kev zoj ib nyuag pliag zoj xwb ces neeg tuaj pov pob zom zaws lawm. Ces tseem pom huab nti xwb, ces yog li no Nuj Yob ces nws thiaj li thau kiag nws lub raj coj los mus tshuab, ces nws tseem los mus tshuab li no. Tshuab ces tseem tshuab hais tias, Tooj las tooj las twb, tsov yuav ntsia maum npliaj de cas qwb. Ces tseem tshuab li no. Ces tshuab ib chim zoj ces tseem tshuab hais tias, Toov las toov las tab, tsob yuav ntsiab mus npliam dej cas dab. Ces yeej tshuab li no ua ntu zus los mus lawm. Ces tshuab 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 ib tag kis tiam hav zoov tid tuaj. Ces tej neeg uas tuaj mus noj tsiab ntawd ces sawv daws yeej saib ntsoov mus rau tim koog niag hav zoov tid. Ces maum npliaj de, ces lawv tseem mus ntxhi rau maum npliaj de hais tias, Leej twg tshuab rau koj lawm? Tshuab mas tshuab hais tias, Toov las toov las tab, tsob yuav ntsiab mus npliam dej cas dab no lawm. Nws tshuab hais li no, thiab nws tseem tshuab hais tias, Toov las toov las twb, tsob yuav ntsiab mus npliam dej cas qwb. Ces nws tseem tshuab li no lawm mas nws tshuab rau koj, mas ntshe yog koj tus Hmoob pob no na. Ces tseem muaj ib co laus los mus ntxhi li ntawd rau maum npliaj de. Ces maum npliaj de ces luag ntxhi hais tias, Tas tseeb no tus Hmoob twg cas yeej mus txawj tshuab raj tag npaum no es yuav tshuab li no, sim mus saib saib yog leej twg. Ces tseem ua tus me khav ntxhi los mus saib rau tim koog niag hav zoov tid. Los mus ze zus ze zus ze zus rau tim hav zoov ces nyob rau tid ces muaj tib co niag hav khaub hav paj dawb tej xwb lauj. Ces txog ze zoj tid ces cov Hmoob nyob tim no mas sawv daws yeej ntsia coob coob mus rau tid ces Nuj Yob nws yeej tshuab nws raj tas zog pem roob pem tuaj. Ces los mus ze zus ze zus ze zus tim no ces plhaw kiag tub tib me tsov loj tsis loj los mus mos ntho maum npliaj de ces maum npliaj de pom kiag tus tsov ntawd ces ib ce tuag tag ces tuag tshis kiag lauj. Ces muab paws hlo los mus lawm ces cov nyob tim zos no ces tus quaj tus qw li cas los muaj, tus ceeb tus ntshai li cas los muaj lauj. Ces cov neeg tuaj mus zov chaw ntawd ces nqa phom, nqa tej me phom Hmoob hauv zej hauv zos ces nqa txhij nqa txhua tuaj mus tua pig pig poog poog rau tim hav zoov. Ces sawv daws tseem los mus nqa phom zom zaws ces Nuj Yob muab kiag tus niag dev ntawd tib ntag qab ke qaum kev ces muab ua ntshav txuas pes yawg los mus lawm. Ces Nuj Yob thiaj li mam nce kiag rau tus dab laug nraub qaum ces thiaj li los mus lawm. Ces sam cov ntws los mus lawm lauj, ces coj maum npliaj de los mus poj niam li lawm lauj. Ces cov neeg nyob rau hauv zos hauv no ces lawv mam npaj tsuag tsuag phom thiab nrhiav neeg nrhiav dev tuaj mus raws lauj. Tuaj mus txog rau tim no ces aub tuaj niaj niaj tsis tau ntxhiab, nrhiav tsis pom qab qhov twg ces thiaj muab phom tua tshoob hem tshoob qhov ub qhov no xwb lauj. Ces ua tsis tau ces lawv tsis pom lauj. Ces yog li no lawv thiaj cia li kav liam tsis nrhiav lawm. Ces Nuj Yob thiaj li coj maum npliaj de coj los mus ua poj niam lawm. Ces coj los mus txog rau pem chaw, ces nyob nyob ib chim ces maum npliaj de mam li xeev. Ces maum npliaj de mas ntshai li ntshai xwb lauj. Ces Nuj Yob thiaj hais tias, Koj txhob ntshai, tus los coj koj nram ntug zos nrad mas yog kuv tus dab laug xwb, es koj txhob ceeb txhob ntshai, nws tsis ua phem rau koj. Tab sis mas kuv yog tub ntsoj tub ntsuag xwb ces kuv tsis pom qab yuav coj koj li cas. Ces yog li no kuv thiaj kom kuv dab laug nrog coj koj, es yog li no thiaj coj tau koj nchav zog lawm es koj thiaj tau ceeb tau ntshai. Tab sis koj txhob ntshai, kuv coj koj los yuav poj niam xwb, koj txhob ntshai. Ces yog li no maum npliaj de mam li nkag siab thiab to taub li ntawd. Ces nkawd thiaj li mam pib ua lub neej ua niam txiv. Ces nkawd thiaj ua lub neej los tau ib xyoos ntau tom qab no, maum npliaj de twb muaj ib tug me nyuam, twb yug tau ib tug me nyuam, tus me nyuam tub ntawd twb loj tsawv lawm. Ces txawm yug tau ib tug me nyuam tub mas zoo nraug ntxiag thiab lauj. Ces tus me nyuam tub ntawd twb loj tsawv pib txawj mus kev, ces tau muaj ib xyoos ntau rau tom qab no. Ces yog li no Nuj Yob nkawd nyob nyob rau pem hav zoov hav tsuag xwb. Ces nyob los rau xyoo ntawd ces tus dab laug tsov thiaj hais rau Nuj Yob hais tias, Me tub, koj muaj poj muaj sev muaj me tub me nyuam lawm, ces koj yuav nrog kuv nyob tsis tau lawm. Yog thaum koj ib leeg nrog kuv xwb ces kuv coj tau koj, kuv yuav mus qhov twg los nrog kuv mus tau. Tab sis thaum koj muaj poj muaj sev muaj me tub me nyuam lawm, ces kuv coj koj los tshuav koj poj niam me nyuam, ces kuv yuav pov hwm thiab kuv yuav tiv thaiv tsis tau nej tag lawm. Ces yog li no txog caij txog nyoog lawm, ces koj muaj poj muaj sev muaj cuab muaj yig lawm no ces kuv yuav coj koj mus rau nram zos es coj koj mus ua tshoob na. Coj nyab neb mus ua tshoob rau neb, ces ua tshoob tag es neb mus raws neej tsa na. Koj yeej tsis muaj niam muaj txiv, ces thaum wb mus ua tshoob rau koj tag, ces koj mus nrog neej tsa nyob, mus raws koj niam tais yawm txiv lawm. Ces kuv yuav nyob kuv es kuv mam li nyob deb deb saib koj thiab saib nyab neb ua neej xwb. Ces yog li no Nuj Yob thiaj hais tias ua li los ua li. Ces Nuj Yob tus dab laug thiab nkawd thiaj li mus cuab tau ib co qaib qus, mus cuab yej cuab ub cuab no ces cuab tau ib co qaib qus ntau ntau thiab. Tsis tas li ntawd tus dab laug mus raws tom tau ib tug npua teb mas ntshe yuav muaj li ntawm cuaj cheej. Ces muab tus npua teb ntawd tom tau ces tus npua teb ntawd ho tsis tuag, ces muab tom kom txhob tuag ces muab pav tes pav taw ces muab ris ev los mus lauj, ces thiaj li los mus rau nram ntug zos. Ces nyob rau lub qab zog no mas muaj ib phab niag pob tsuas tob tsawv dav, ces tus dab laug tseem los nkaum rau nram qab tsuas dav lawm. Ces yog li no Nuj Yob thiaj li los txog rau pem, ces los mus nyob rau pem niam tais thiab yawm txiv lub niag qab txhab. Ces nyob rau hnub ntawd ces lawv ho ua noj ua haus, ces niag maum npliaj de ces ho mus tau ntev thiab tau ib xyoos ntau lawm. Ces yog li no ces lawv thiaj li txiav txim siab hais tias ntshe tsis rov qab los lawm, ces muab nws tso plig. Ces hnub ntawd lawv thiaj li tseem ua tso plig rau maum npliaj de. Ces ua cas lawv tseem tso tso plig ces maum npliaj de thiab niag txiv lawv ces ev cov niag qaib ntawd los ces muaj ib co niag vom, tau ib co ncaij puab ntau ntau thiab ib co ces kuj tseem muab tseev cia xwb, ho ib co ces yeej tseem ciaj ciaj. Ces o, yog li no ces thiaj li los txog ntawd. Los txog ntawd ces los nyob tom lub niag qab txhab, lawv tseem ua noj ua haus ces tsis zoo los mus tom tsev. Ces thiaj los nyob rau tom lub niag qab txhab, ces lawv ua noj ua haus neeg mas ua npoj ntws coob coob cuag li. Ces yog no ces lawv yuav quaj li cas los muaj lauj, ces maum npliaj de kuj muaj ib tug nus yau. Tus nus yau ntawd mas nyuam qhuav muaj hnub nyoog li ntawm 4 xyoos rau 5 xyoos, tab tom txawj txawj ua si xwb, thiab tab tom txawj txawj taij ub taij no xwb. Ces yog li no maum npliaj de tus nus thiaj li tawm tuaj ua si rau nram qab txhab. Ces ua cas tuaj ua si nrad nws saib saib maum npliaj de mas zoo nkaus li nws tus muam. Ces nws thiaj hais tias, Ab, cas koj zoo nkaus li peb maum npliaj de es koj puas yog peb maum npliaj de? Ces maum npliaj de tsis hais lus li, dua ib tug ncaij puab qaib rau ces noj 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 ces los mus qhia cov laus, los mus qhia nws niam thiab nws txiv hais tias, Au, niam thiab txiv, kuv mus ua si nram qab txhab no mas kuv pom ib tug mas zoo nkaus peb maum npliaj de thiab, neb sim mus saib seb puas yog peb maum npliaj de. Ces lawv hais tias, Au, yog tas tseeb lauj, peb maum npliaj de ces ua tsov qub tsov quav tag lawm, tsis tas nrhiav thiab tsis los qhov twg los lawm lauj. Tsov twb muab tom ua nws plab hnyuv mas txuav lus tom tej ho ntshav mas txo pes yawg lawm thiab ces peb maum npliaj de ces ua tsov qub tsov quav tag lawm. Tus ntawd tsis yog peb maum npliaj de os, tus ntawd yog Hmoob xwb me naib no. Ces niam thiab txiv tseem hais li no rau niag tub ntxawg ntawd. Cas niag tub ntxawg no muab nws ncaij puab noj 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 tag ces siab tsis kheev li no lauj. Ces thiaj li rov qab mus ua si rau nram qab txhab dua, rov qab mus nrog ua si. Ces nws me nyuam me me nrad thiab ces kuj tseem mus thab thab me nyuam ua si. Thab thab ib chim txaus siab ces rov qab hais rau maum npliaj de hais tias, Ab, koj zoo nkaus peb maum npliaj de na, es koj puas yog peb maum npliaj de? Saib mas zoo nkaus li koj yog peb maum npliaj de na, es koj puas yog peb maum npliaj de? Ces tsis teb li, rov qab dua ib tug ncaij puab qaib rau noj xwb. Ces noj noj ncaij puab qaib ces rov qab los mus qhia rau cov laus. Ces rov qab los hais rau cov laus tias, Niam thiab txiv, kuv mus nrad mas yeej pom ib tug zoo nkaus peb maum npliaj de na, neb sim mus saib seb puas yog, rau qhov kuv mus pab tab mas twb muaj ib tug ncaij puab qaib rau kuv noj thiab, mas kuv rov qab mus lwm no kuv noog nws los nws tsis teb li, nws kuj rov qab muab ib tug ncaij puab qaib rau kuv nqa los noj, mas kuv twb tau ob tug ncaij puab qaib lawm na. Cov laus thiaj tias, Peb maum npliaj de ces ua tsov qub tsov quav tas lawm me naib, tsis tas nrhiav lawm me ntxawg no lawm. Ces lawv kuj rov qab hais li no thiab xwb. Ces ab, nws siab tsis kheev li. Ces yog li no tus me nyuam tub ntxawg ntawd thiaj rov qab tuaj dua. Ces thiaj rov qab tuaj nrog tus me nyuam ua si ib chim zoj. Ces lawv twb ua kev cai tiav tag lawv twb yuav dov lub kauj lawm. Ces yog li no tus me nyuam tub ntawd thiaj mus nrog ua si ntawd ces thiaj rov qab hais li ntawd dua. Ces thiaj hais tias, Ab, saib li cas los koj yeej zoo nkaus peb maum npliaj de, es ua li koj puas yog peb maum npliaj de los tsis yog? Ces nws thiaj mam teb hais tias nws yog lawv maum npliaj de. Ces yog li no thiaj dua ib tug ncaij puab qaib ntxiv rau, ces nws thiaj rov qab los mus qhia nws niam thiab nws txiv, qhia cov tij laug hlob. Ces tus me nyuam nus ntawd thiaj mam plhaw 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 los txog rau pem tsev, ces thiaj mam los qhia rau cov niam cov txiv thiab cov tij laug hlob hais tias, Tus nrad mas yeej yog peb maum npliaj de na, kuv mus peb lwm no los nws yeej muab peb tug ncaij puab rau kuv. Ces kuv mus noog lwm no ces nws yeej hais tias nws yog peb maum npliaj de, nej sim mus saib seb puas yog. Ces yog li no cov niam thiab cov txiv tus me nyuam nus ntawd los mus qhia ntau lwm hwv lawm, ces lawv ua sau tes li cas ces lawv thiaj li tawm tuaj saib. Ces cov neeg tuaj mus koom nyob rau hauv, ces lawv tuaj mus saib tej niam hlob txiv ntxawm, tej phauj yawg laus ces sib tw tawm los mus saib. Ces mam los mus txog nram no, cas puag rawv ib tug me nyuam, tus me nyuam ntawd twb pib txoj mus kev lawm lawm lawm. Ces thiaj mam li nug hais tias, Peb tus me nyuam tub ntxawg no Nws tuaj saib tuaj nrog koj ua si ntawm no, nws pheej noog koj, nws hais tias koj zoo nkaus li peb maum npliaj de, es koj hais tias koj yog no, ua li koj puas yog peb maum npliaj de? Ces maum npliaj de thiaj mam teb hais tias kuv ces twb yog nej maum npliaj de los mas. Es lawv thiaj mam li noog hais tias ua li, es ua li thaum lub sij hawm ntawd tsov coj koj mus, es twb zoo nkaus li tsov muab koj tom noj ua tsov qub tsov quav tag lawm ne, es ua li puas yog qhov ntawd puas muaj tseeb tiag no ces maum npliaj de thiaj mam hais tias qhov ntawd tsis yog tseeb tiag, qhov ntawd ces yog tus dab laug tsov los coj nws mus rau Nuj Yob yuav lawm xwb. Ces thiaj li muab ib tug dev coj los mus tua quas li ntawd es kom sawv daws xav hais tias tsov muab nws tom tuag lawm. Ces yog li no nkawd thiaj li mus sib yuav ua txij ua nkawm ua lub neej nyob tau ib xyoos ntau no rau tom hav zoov hav tsuag. Ces zaum no nkawd los ces yog yuav los ua tshoob ua kos, es kom cov laus muaj dab tsi los txhob rawm maj muab nws tso plig. Ces yog li no lawv thiaj li mam tsum tsis tso plig ntxiv lawm, lawv thiaj mus lawv tsum. Ces thiaj li npaj nyuj qaib nyuj dej nyuj cawv txhij txhua los txog, ces thiaj li teem caij teem nyoog hais tias tag kis ces zoo sij hawm lawm ces lawv yuav ua tshoob ua kos. Ces thiaj li tso xov mus hais cov neeg nyob ib cig ob cag ntawd, thiab tej maiv phauj tej yawg laus, cov neeg txheeb neeg ze uas ze nws niam thiab nws txiv ntawd, ces thiaj hu tuaj noj tshoob noj kos. Ces yog li no thiaj li coj tus npua cuab cheej ntawd coj los mus thiab, tsis tas li mas tom teb cov qaib qus ntau ntau mas yeej muab cov qaib qus ntawd coj los mus ntau heev. Ces Nuj Yob ces tsis muaj kwv muaj tij ces muab cov neeg tsa neeg ua tshoob ua kos li cas tej ces muab coj los mus ua tag nrho txiv phiaj com dab tsi los yeej siv cov ntawd xwb lauj. Ces yog li no thiaj los mus ua tshoob ua kos ces lawv noj tau peb hnub peb hmos, ces mam noj tus npua cuaj cheej ntawd tag thiab noj cov qaib qus ntau ntau uas lawv nqa los ntawd tag, thiab haus dej haus cawv ub no tej ces haus ntau heev lauj. Ces noj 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 ces sawv daws qaug tag lauj. Ces noj tau peb hnub peb hmos tag ces lawv thiaj li noog, ces niam tais thiab yawm txiv thiaj li noog Nuj Yob thiab Maum Npliaj De hais tias, Ob, me vauv Nuj Yob thiab Maum Npliaj De, ua li zaum no muab neb tshoob noj tag lawm, neb tsis muaj chaw mus lawm ces ua li no, cia neb los nrog koj niam thiab koj txiv wb nyob, es wb ho hlub neb tau li cas los wb kuj hlub li ntawd. Ces neb los ces ua vaj ua tsev dai tej qab vaj tsib taug no neb xav nyob qhov twg los ua. Ces neb los dai wb na, es los nrog wb nyob los khwv noj khwv haus rau tom zej tom zos, es txhob mus nyob rau tom nruab zoov nruab tsuag lawm. Ces yog li no nws thiaj hais tias ua li, ces nkawd thiaj li txiav txim siab los mus tsa vaj tsa tsev ua vaj ua tsev tau tag ces tus dab laug thiaj li hais rau Nuj Yob hais tias, Me tub Nuj Yob na, kuv tu koj thaum me los txog rau thaum loj no, nrhiav cuab nrhiav yim rau koj, koj muaj cuab muaj yig tag muaj neej tag lawm, ces koj muaj koj lub neej lawm ces ua li no na, kuv yuav mus os, mas kuv yuav mus nyob deb deb, mas kuv yuav mus nyob pog tim tsob vaj khaum tid na. Mas neb nyob ntawm neb tsev no mas ntsia ntsoov tim tsob vaj khaum tid os, tsob vaj khaum tid mas yuav nyob kawg nkaus ib ncua muag tid. Mas yog hais tias thaum twg neb ntsia mus tsob vaj khaum tid tseem ntsuab ntsuab tsis muaj dab tsi txawv txav li cas tej no ces neb tsis khoom tuaj saib kuv los tsis ua cas. Tab sis yog thaum twg neb saib os, tsob vaj khaum tid mas nplooj yeej daj tseem ho yeej zeeg tag lawm no ces neb tuaj saib kuv na. Thaum ntawd ces yog kuv muaj txiab xeeb muaj mob muaj nkeeg muaj xwm txheej lawm ces neb tuaj saib kuv. Ces hais li no rau Maum Npliaj De thiab Nuj Yob nkawd. Ces Nuj Yob nkawd thiaj tias ua li mas dab laug. Ces yog li no tus dab laug thiaj li tseem cia li mus lawm. Ces nkawd thiaj los mus nrog niam tais yawm txiv nyob ua neej tau ntau niaj ntau hli tom qab no. Ces nkawd tsis khoom mus saib tus dab laug li lauj, ces yeej khwv khwv niaj hnub ua liaj ua teb nyob hauv vaj hauv tsev mus mus los los tas li. Tej thaum khoom ces kuj ntsia, thaum tsis khoom ces kuj tsis ntsia lauj. Ces los tau ntau hli ces nkawd twb tsis ntsia lawm. Ces nyob nyob ib hnub ces Yob thiab Maum Pliaj De nkawd tseem tsis mus ua teb. Ces nkawd txawm nyob rau hauv vaj hauv tsev tu vaj tu tsev tej xwb. Ces Maum Pliaj De tseem tawm mus rau nraum zoov mus cheb tej qab vaj tsib taug, cheb tej maum kaum nraud no ces ua cas tseem pom kiag ib daim nplooj vaj khaum mus ya los txog ntua ntawd poob ntav nws qhov muag taw rooj ntawd. Ces Maum Pliaj De saib saib cas daim nplooj ntawd zoo nkaus cov nplooj vaj khaum. Ces nws mam ib nyuag tsa muag mus saib rau pog tim qhov dab laug hais tid, tsob ntoo vaj khaum tid ua cas nplooj daj rhuv ho twb zeeg yuav tas lawm. Ces nws mam li nthe thiab mam li hu Nuj Yob hais tias, Nuj Yob, tawm tuaj saib lauj, saib tid muaj xwm txheej lawm. Ces yog li no Nuj Yob mam tawm tuaj txog ces mam ntsia rau tim tsob ntoo, ub, tsob niag vaj khaum tid mas nplooj twb daj twb zeeg tas ib nrab lawm. Ces nkawd ob niam txiv thiaj li mam muab kiag me tus cov me nyuam coj mus rau niam tais yawm txiv zov ces npaj kiag txuas thiab ev kiag lub niag kawm ces mus rau pem tid. Ces mus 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 txog rau tid lauj, ces ua cas mus txog ntawm lub hauv paus vaj khaum, cas tus dab laug tsov ntawd ces twb los pw tib pob pav ca ntawd ho, ntshe twb los pw muaj ob hnub peb hnub siav twb yuav tu lawm. Ces yuav yuav tshuav ib tsuag txha lawm xwb lauj. Ces yog li no nkawd thiaj los mus txog ntawd ces thiaj li nug dab laug hais tias, Ua cas koj ho zoo li no es muaj xwm txheej dab tsi? Ces tus dab laug thiaj hais tias, Me tub thiab me nyab, nyob teb chaws no ces tsis muaj tsiaj noj lawm ces kuv pheej mus tom hmoob nyuj noj. Ces yog li no kuv mus tom ntau niaj ntau zaus ces kuj tom tau noj thiab, tab sis zaum no mus tom ces tsis muaj hmoo. Kuv mus tom ces los ho caws moo, ces yog li no kuv mus tsuj rau los moo, ces kuv thiaj li ntoog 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 los txog rau ntawm no. Ces zaum no ntshe kuv yuav tsis zoo. Ces ua li no na, ua li cas los tej zaum Hmoob yuav tso neeg tuaj raws, mas ntshe lawv twb tuaj raws yuav tau los mas ua li no na, neb nqa txuas tuaj thiab ces neb muab ib pob ncig ntawm kuv nyob ze no muab luaj kom do dus, luaj kom do dus ntov tej xyoob tej ntoo no ib pob ncig no ntov na. Yeej meem ntov kom do dus qhov chaw kuv nyob ze no ces neb yeej meem ntov. Thiab tsis tas li ntawd no los yog thaum hais tias neb luaj luaj teb tag es lawv ho tuaj raws tuaj pom kuv no los neb hais li no rau lawv na, neb hais tias kuv tuaj tuag ntawm neb teb ces yog hais tias lawv yuav coj neb mus, yuav coj kuv mus no los neb ua li no na. Yog lawv yuav coj kuv mus xwb no ces neb hais tias tuaj tuag ntawm neb teb. Ces yog li no neb tsis thov dab tsi ntau, neb yuav thov kuv cov ntsis tes ntsis taw los mus rau kuv tej pob ntseg qhov muag thiab kuv daim tawv qee qhov me ntsis tau coj mus ua tshuaj. Ces neb thov li ntawd na. Ces yog thaum neb thov tau es lawv kam rau neb no ces neb muab coj mus, neb coj mus faus me ntsis rau nram koj niam tais yawm txiv lawv qab nkuaj nyuj, thiab muaj ib qho quav pheej coj mus faus rau pem koj niam tais yawm txiv qab nkuaj npua, muaj ib qho coj mus faus rau tim koj niam tais yawm txiv lawv qab nkuaj nees. Ces lwm hnub neb suav ntsoov mus li peb xyoos ntau rau tod no ces neb mus khawb os. Ces neb mus khawb ces yuav muaj qub txeej qub teg, yuav muaj nyiaj muaj txiaj rau neb siv los yav tom ntej, ces neb thiaj tsis txom nyem. Ces yog li no ob tug me nyuam los yog hais tias Yob thiab Maum Pliaj Deg thiaj tias ua li mas dab laug. Ces nkawd thiaj li rau siab ntso mus luaj tsuag tsuag ib pob ncig nyob ze ntawd ces muab luaj thoob plaws, dav kiag ib nyuag qho kwv yees luaj nkaus ib daim teb lawm. Ces nkawd muab luaj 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 ib hnub ces ib tsam yav tsaus ntuj dua, hnub pib qaij kiag ces ub, Hmoob tseem coj dev raws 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 tuaj txog ntua ntawd, ntawd ces tseem hnov dev niaj ntxhiab niaj ntxhiab tuaj txog ntua ntawd. Ces lawv tuaj raws tau, ces niag dab laug ntawd twb tuag lawm. Ces yog li no lawv tuaj raws tau ces lawv tab tom yuav muab niag dab laug tsov ntawd hlais. Ces Yob thiab nkawd ob niam txiv thiaj los mus xauj hais tias Hmoob tuaj ua dab tsi. Ces thiaj los mus xauj ces ub, Hmoob twb yuav muab niag dab laug hlais ces nkawd thiaj hais tias ua li nej tuaj dab tsi? Ces Hmoob thiaj hais tias ub, muaj ib tug tsov mas los tom peb cov nim no nyuj ua ntu zus. Ces yog li no peb thiaj tawm tswv yim hais tias mus nrhiav moo coj los mus cuab rau. Ces peb nrhiav moo los mus cuab rau, ces txeem mag ces raug tus tsov no. Ces nws khiav los txog no ces nws los tuag rau no lawm ces peb raws tsov tuaj. Ces yog li no Yob thiaj li hais tias ua li no na, nej raws tsov tuaj no ces tuaj tuag ntawm wb daim teb lawm ces ua li no, wb ho yuav yuav quav txeej qub teg nrog nej thiab wb ho yuav yuav ib cag nrog nej thiab na. Ces ua li no, seb nej ho puas pom zoo, yog nej pom zoo no ces wb ces ua li hais tuaj tuag ntawm wb daim teb lawm ces wb yuav yuav ib phuv thiab. Wb yuav yuav no ces wb yuav tsis yuav nqaij tab sis wb yuav yuav tej niag rau tes rau taw thiab nrog rau tej pob ntseg qhov muag qhov ntswg. Ces hais tias nej muab tau li no no ces wb tso rau nej. Ces ob cov Hmoob ntawd xav xav, ab, kav liam, twb tsis yuav dab tsi, yuav tej niag tes tej niag taw thiab yuav tej niag no pob ntseg nrog rau tej qhov muag tej xwb ces muab rau los mas. Ces ob lawv thiaj li hlais tej ntawd muab rau Yob thiab Nuj Yob nkawd poj niam nkawd coj los siv. Yog li no lawv hlais ob lub pob ntseg nrog rau ob lub qhov ntswg thiab daim tawv qhov ncauj ntawd los mus nrog rau nim no ob lub qhov muag, thiab tsis tas li ntawd no los yawg kuj tseem hlais tus ko tw thiab, ces ntxiv tej rau tes rau taw thiab coj los ntxiv rau Yob. Ces yog li no niag Yob nkawd thiaj li nqa cov ntawd los mus ces muab tus ko tw coj los mus faus rau ib qho, ces muab cov rau tes rau taw coj los mus faus rau ib qho, ces muab tej niag qhov muag qhov ntswg qhov ncauj thiab pob ntseg ntawd coj los mus faus rau ib qho, ces muab coj los mus faus ua peb pawg. Ces yog li no muab coj los mus faus ib co rau ntawm yawm txiv qab nkuaj nyuj, ho muab ib co coj mus faus rau ntawm yawm txiv qab nkuaj nees, muab ib co coj mus faus rau ntawm yawm txiv qab nim no nkauj npuas, ces faus tau peb pawg li ntawd lauj. Ces nkawd los ua lub neej nyob khwv noj khwv haus nrog yawm txiv nyob nyob tau muaj 3 xyoos ntau, kwv yees yuav luag 4 xyoos lawm. Ces nkawd thiaj li xav tias txog dab laug cov lus uas dab laug hais ntawd lawm. Ces nkawd thiaj li hais tias cia wb mus hais niam tais txiv seb nkawd puas pub. Yog nkawd pub no ces wb mus ua tsev rau tom qab nkauj npuas ua ntej. Ces nkawd thiaj li mus hais rau niam tais thiab yawm txiv. Ces thiaj li hais rau yawm txiv hais tias, Ob txiv, wb los nyob qhov ntawd ces tau ntev niaj ntau xyoo lawm ces zoo nkaus li tsis xav nyob lawm, thiab zoo nkaus li khwv tsis tau noj tau haus ces wb xav hais niam neb es wb xav tsiv mus ua tsev rau tom neb lub qab nkauj npuas ua li neb puas kam? Ces yawm txiv thiab niam tais thiaj hais tias, Vauv, tom qab nkauj npuas mas tsw tsw phem os, ntshe tsam neb ho tsis xav mus nyob xwb. Es tom qab nkauj npuas neb ho xav mus nyob los neb ua neb vaj neb tsev tod mas, neb mus ua neb tsev nyob rau tod los tau tsis ua cas, ntshe tsam tsw quav npua xwb. Tsis ua li cas, wb pom yeem xav mus nyob lawm ces seb neb puas kam xwb, yog neb kam ces wb mus nyob tod, tsw quav npua xwb ces nyaj yuav tsis luaj twg no ces hais niam tais thiab yawm txiv kam ces nkawd thiaj li npaj zoj zeeg nkawd tus kheej ces nkawd tseem mus ncaws tej tod na. Muab tej tod khawb ncaws ces ncaws ib puag ncig ntawd kom tiaj ces nkawd khawb qhov uas nkawd muab cov qub txeej qub teg ntawd tso rau hauv ces nkawd tseem khawb tob tob rau hauv. Ces mus pom peb hub nyiaj peb hub kub mas puv nkaus hauv lauj. Ces nkawd thiaj li thau cov nyiaj cov kub ntawd coj los mus siv, ces ua lub vaj lub tsev nyob rau ntawd tsim kiab khw chaw muag khoom ub no tej thiab ua luam ntaub luam xov tej. Ces yog li no, thaum nkawd ua tau li ntawd ces nkawd los nyob nyob tau muaj ob peb xyoos tom qab, ces muab cov nyiaj ntawd phob phob thiab siv tag lawm. Ces nkawd thiaj li xav xav, Ab, cia wb ho mus ua tsev rau tim nim no yawm txiv qab nkuaj nyuj seb ho zoo li cas. Ces yog li no nkawd thiaj li txiav txim siab hais yawm txiv dua. Ces thiaj li hais yawm txiv hais tias, Ab txiv, wb los nyob tau tim no tau ntau niaj ntau xyoo lawm ces zoo nkaus li tsis tshua xis nyob es wb ho xav mus ua tsev rau tom koj qab nkuaj nyuj, seb niam neb ho xav li cas neb ho puas kam? Ces yawm txiv xav, yawm txiv kuj tias, Tsis ua cas mas vauv, tsuas yog neb ho xav mus nyob xwb, tom qab nkuaj nyuj mas tsw tsw quav nyuj li, mas ntshe tsam neb ho tsis xav mus nyob xwb, yog neb ho xav mus nyob los kav tsij mus saib seb neb nyiam qhov twg ces kav tsij mus ua vaj ua tsev rau. Ces yawm txiv kuj hais li no, niam tais los kuj hais li ntawd thiab. Ces yog li no nkawd thiaj li mus ncaws ib cheeb tsam qhov uas nkawd muab cov quv pheej ntawd coj mus zais cia tod. Ces nkawd thiaj mus ncaws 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 ib puag ncig ntawd hu tej av ntawd du tag ces nkawd khawb qhov uas nkawd faus cov qub txeej qub teg ntawd cia ntawd. Ces nkawd khawb khawb mus txog hauv, ces pom peb hub nyiaj peb hub kub nyob rau hauv thiab. Ces yog li no nkawd thiaj li muab cov nyiaj ntawd thau coj los mus siv ua vaj ua tsev ub ua no, thiab yuav tsiaj yuav txhu coj los mus tu coob coob ntxiv. Ces nkawd los ua lub neej nyob ntawd tau ntev niaj ntau xyoo, nkawd twb txog nrab neej lawm. Ces niam tais thiab yawm txiv twb los laus twb txog qhov yuav dua toj lawm. Ces nkawd thiaj li hais tias mus hais yawm txiv. Ces nkawd thiaj tsa taws mus hais yawm txiv tias, Ob txiv, wb los mus ua neej nyob rau ntawm koj qab nkuaj nyuj tau ntev niaj ntau xyoo ces wb tsis tshua xav nyob lawm. Wb xav pauv chaw mus nyob rau tom koj qab nkuaj nees, seb koj ho puas kam. Yog koj kam no wb xav mus nyob tod. Ces niam tais thiab yawm txiv thiaj teb rau Nuj Yob thiab Maum Nqe De nkawd hais tias, Me vauv thiab me ntxhais, ntshe neb tsis xav mus nyob xwb os, tom qab nkuaj nees mas tsw tsw quav nees li. Niag nees los tso zis hlob hlob thiab es tsam tsw tsw, neb ho tsis xav nyob xwb. Yog neb ho xav nyob no los neb mus saib thaj chaw twg qhov twg neb nyiam ces neb yuav mus ncaws es mus ua tsev rau nyob. Ces yog li no niam tais thiab yawm txiv tso cai li ntawd ces nkawd kam lawm. Ces Nuj Yob thiab Maum Pliaj De nkawd thiaj li mus ncaws thaj chaw tod ze ib cheeb tsam qhov uas tus dab laug cov quas pheej nkawd muab faus cia ces nkawd thiaj li mus khawb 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 khawb, khawb tag ces nkawd mam mus khawb pom peb hub nyiaj peb hub kub thiab. Ces nkawd thiaj li siv, ces nkawd twb yug tau muaj tub muaj ntxhais coob tus lawm. Ces thiaj mam li nta cuab nta yim rau tej me tub me nyuam, ces muab tej nyiaj ntawd coj los mus siv tag nrho, coj los mus phob rau tej me tub me nyuam yuav poj yuav sev ua tshoob ua kos thiab tsim kho lawv lub neej kom zoo lawm yav tom ntej. Ces li no Nuj Yob thiab Maum Pliaj De nkawd thiaj los ua nkawd lub neej, ces ua ua los ces ntev niaj ntau xyoo, ces nkawd cov me tub me nyuam twb muaj tub, twb muaj ntxhais muaj vauv, ces ntxhais los twb muaj vauv, tub los twb muaj nyab tag, ces muaj xab leej xeeb ntxwv lawm. Ces tom qab no niam tais thiab yawm txiv laus laus ces twb dua toj tag lawm. Ces nkawd nyob nyob ces nkawd kuj ua lub neej muaj noj muaj haus xwm teb xwm chaw thiab ua lub neej vam meej txaus. Ces tag nkawd lub zim txwv tag nkawd lub caij nyoog ces thiaj mam li dua nkawd lawm. Ces nyob li ntawm Nuj Yob zaj dab neeg uas noj maum dev mis hlob no ces kuv Tshaj Koob Xyooj kuj muab tham muab piav muab hais ua kev lom zem rau peb mloog thaum pib los mus txog rau thaum xaus no no ces kuj muab piav muab tham los mus tso tseg li no. Es muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau txhua leej txhua tus uas nej tseem soj qab mloog kuv kev tham dab neeg thiab laug lub caij lub nyoog kom tsis txhob laj laj nyob los txog txij li no no los tsuas thov kom peb mloog zaj dab neeg no yog mloog ua ib qho kev lom zem thiab kev paub hais tias txheej thaum ub nws muaj qee yam uas zoo li no, thiab thaum sawv daws mloog tag lawm no los tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, txhob muaj mob muaj nkeeg thiab txhob ntsib txiab xeeb dab tsi rau yus tsev neeg thiab yus tus kheej. Es thov kom sawv daws txhua leej txhua tus tsuas nyob zoo es peb mam li mus sib ntsib rau zaj tshiab los yog lwm lub caij nyoog, es peb mam rov qab los sib ntsib dua es thov kom nej txhua leej txhua tus nyob zoo.